Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa ia Garo Tin Formula channel-ona. Da·alde, jemangan tangka kamaina gita sikengachim na·simang ia video-ko bon·e niangbo. Na·simang iano share ka·e tangkarangko kamaina gita man·gen. Anga na·simangna withdraw ka·eba mesokgen ne. Da·ode ango bata donga. 1055 donga. Anga ianiko adita tangkarangko man·aha. 7464-ko anga man·aha ne. Ian angni lifetime earning ne. Da·ode na·simang iano click ka·bo, transaction history na·simang iano click ka·bo. Click ka·engon na·simang sakprakoniko 65, basakobade 70, 30 komibegipan, 32, 65, 30, ian dake na·simang tangkarangko kamaina gita man·gen. Saksa install ka·anian ne. Sign up ka·anian, na·simang ian dake kamaina gita man·gen, 65, 65. 65, 65 ong·genchim ong·ode bata. Na·simang sak 10-rangna share ka·bo, sak 10-na share ka·genchim ong·ode bata, 650 ong·gen mo. 650. Ian dake na·simang iano share ka·e tangkarangko kamaina sikgiparangde namen namancharan. Na·simang withdraw ka·na gitade, bata 25 ong·on saksana share ka·on na·a withdraw ka·e ra·na gita man·aigen. 25-san nangaia minimum withdraw ka·na gitade, anga da·o na·simangna joljol withdraw ka·e mesokataignok. Na·simangna description link on·manaha, na·simang download ka·emingna saksakgipinna share ka·e tangkarangko kamaina gita man·gen. Aro game-rangko kal·eba iano bang·a game-rang donga, iano na·simang game-rangko kal·eba tangkarangko kamaina gita man·gen. Iano na·simangni namnikgipa game-rangkoba kal·na gita man·aigen. Ludo, carrom, call break, rummy, na·simang maiko namnika iano game-rangko choose ka·emingba tangkana kal·na gita man·gen. Da·ode anga na·simangna withdraw ka·e mesokatna. Withdraw ka·na gitade ia withdraw anga iano click ka·ataigen. Uni ja·mano da·ode na·simang iano withdraw ka·na option-de bang·a. Na·simangni bank-ona transfer ka·na gita man·gen, Paytm, Google Pay-ona transfer ka·na gita man·gen. Aro bank account-rang gapatemingba na·simang withdraw ka·na gita man·gen. Da·ode na·simang salsao changsa withdraw ka·na gita man·gen. Withdraw ia daily limit withdraw-de 120 batbegipa. Uni ja·mano withdraw commission 5% ra·a ne. Da·ode anga iano 120-ko withdraw ka·atna, ian bate ne. 120-ni kosakode na·a withdraw ka·na gita man·jawaha. Uan komibegipa iano 25 ong·on na·a withdraw ka·na gita man·gen. Da·ode anga bank-ona transfer ka·gen. Bank-ona transfer ka·na iano click ka·na gita nanggen. Da·ode withdraw click ka·atainok. Yes, withdraw iano click ka·ataibo. Jol·okan napaia ne, minute-sa second-saba nangja. Da·oan jol·okan napaia ne, ia successful ong·manaha. Ian dake namgipa application-rangko na·simang jakkalna gita man·gen. Anga description link on·manaha. Na·simang jakkalemingna nibo, jol·okan tangkade napaia ne, ia. Da·ode 935-san jok ne. Da·o anga batako withdraw ka·achim. Na·simang iano nina gita man·gen withdraw-ningko. Da·o na·simangna mesokatna. Ia angni da·o withdraw ka·gipa ia na·simang date gimikkon nibo chonaha indiba. Ia 2 tarik anga mistamon withdraw ka·a. Da·ode ia ne. Bata napa 114 napa ne. De, iakosan anga na·simangna bang·gija uiata angni withdraw ka·giminrangko nina sikenchim ong·ode iano bang·en anga withdraw ka·aha. Na·simangba ian dake withdraw ka·e ra·na gita man·gen aro saksakgipinna share ka·e tangkarangko kamaina sikgiparangde download ka·emingna tangkarangko kamaibo ne.